Sevgili Manhattanlılar, ben bugün buraya niye çıktım? Neden çıktım? Bunları izaha gerek yok. Gördüğünüz gibi şelale var dediler, geldik. 40 biçisa bakmaya, bal yanaktan tatmaya geldik. San Francisco'da bir laf vardır. Görünen şelale uzakta değildir. Anlatmaya hiç gerek yok. Anlatanın avradına boşluğu siz doldurun. Sevgili abonelerim, bu videoya 100.000 dislike gelirse, like gelirse, Tanrı şahidim olsun ki hepinize Kukumata türküsü söyleyeceğim. Suların altında şırıl şırıl. Wow bro, şimdiden 300.000 like oldu. Yapma, bu kadar çabuk mu? Neyse, söyleyeceğiz. Bir Texas her zaman sözünde durur. Vah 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 vah. Şu şelalenin akıcılığına bak, anlatamıyorum. Mükemmel. Şu şelaleye 3 saniye bakıp da ressam Bob'u hatırlamayanın ebesine bisiklet lastiğiyle rafting yaptırayım. Hey Carl! Şelaleden at beni, in aşağı.